Hi guys, welcome back to my channel di Fatima ZA Anwar. Ya, kali ini aku akan membuat my top 5 squishy favorit. Sorry kalau masih 5 karena aku tuh bingung banget ya. Dan cara berlangganan atau subscribe di YouTube aku tuh kalian tekan tombol di bawah ini yang bertulisan subscribe atau berlangganan, yang ditekan tombol loncengnya di dekatnya tanda subscribe. Tanda subscribe harus sampai warna abu-abu dan jangan lupa di like juga ya. Sorry kalau aku cepat-cepat ya. Let's get started. Buat yang kelima, aku suka Jumbo Panda Ban. Aduh, dia itu kayak hard gitu ya. Dia itu jadi nggak slow. Ini belakangnya. Next, buat yang keempat, aku suka Hello Kitty Donut. Ini tuh yang pitanya dan itu yang sprinkles yang warni itu super soft and slow dan nggak hard. Enak banget. Belakangnya. Next, buat yang ketiga, aku suka Jumbo strawberry cake. Dan juga itu ada sprinkles rainbow. Itu super slow and soft. Lihat. Ini depannya dan ini belakangnya. Next, buat yang kedua, aku suka mini burger. Coba aku mau coba buka. Nggak jadi dah, aku takut. Makeup. Ini belakangnya. Next, buat yang pertama, ini tuh yang paling aku suka banget. Tada! Sorry, aku tuh kelempar gitu. Tuh ini. Tuh, 2, 3. Nih. Punya mengharapkan ban yang panda ban. Ini kita squish. Oh my god. Dia tuh super slow and soft. Ini kalian harus tahu. Kalian license. Punimar. Yap. Segitu dulu video aku. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.